Tere! Te olete kindlasti märganud, kui te käite välismaal, kui palju ees Eesti on teistest riikidest. Ja see on konkreetne põhjus. Eestis elavate inimeste nutikus luua tulevikku. Aga paraku, kui me tahame püsida esiliigas, kus me praegu oleme, meil on vaja rohkem inimesi, kes oskavad moodsat elu kujundada, nagu me oleme siin seda teinud. Ainuke viis, kuidas püsida konkurentsis, on võtta vastu inimesi mujalt. Kui me tahame, et meil oleks siin inimesi, kes rikastaksid meie ühiskonda, siis meie ise peame ka olema valmis neid aksepteerima. Minu arvates Eesti alati vajab tarku ja andekaid inimesi.